Hari ini ternyata masuk siang juga nggak jadi ya kan, masuk juga semua, suruh bersih-bersih pabrik, bersih-bersih mesin. Tinggal apa, pulang jam 4, mulai besok baru ya kan. Ngerti ngono prei sekalian tanggal 5 6 itu ya ora. Yo wayahe kerja bengi ra sida, ngerti yo prei pisan kon resik-resik resik mesin. Jadi mulai start kerja besok malam. Resik pabrik iki lho. 5 6 itu tanggal abang prei 5 6 tok. Tanggal 7 yo kon prei tapi resik pabrik. Korea coy, gak seindah foto profil si pabrik gitu. Lo ilo wayahe prei pisan kon resik-resik mesin. Dal. 5 6 itu abang, itu kon megawe wayayagan gagal. Sidane kon jugan resik-resik mesin kabeh. Itu partner kerja saya. Orang Thailand. Cinggu. Annyeonghaseyo. Oke. Alhamdulillah selesai bersih-bersih. Kita boleh kemes, mandi, tidur lagi. Oke. Udah gitu aja ya. Assalamualaikum.